Ini semalam ayam Mel cariin. Udah sembuh, udah nggak sakit lagi gara-gara minum obat itu. Ini yang dari Dicabut ke dokter habis giginya udah tumbuh dari dalam, yang di luar belum otek banget. Oli. Manusia.